Hakjangmani khorang puilen norokno hamjakmani chibai tei hambai yafaro hake जों tini khonalainai communion service eba subraini pandani kok communion service eba subraini panda subrai Jisu Kroso thuyani sikang bini sagri rok bai paithakni chamung panda chalaimani abo belaino kaisa gothar panda ungui tongo aboni bagui abo pastor eba elder rokni bisingtui no a pandano tui duljagui tei jugali jagui tongo subraini panda chamani bisingtui जों bini thuimani kokno birmani si tamni hingke bo chini sumsokni bagui se ma thuyani nango Sakorin chapter 11 verse 26 verse जों nugo norok aruti chabrung brum akhuri nung brum brum subrai hayasak bini thuimani kokno pirhoni hake Ekorin chapter 11 verse 23 nismi 32 jora naikibo जों obono saimano je जों tei bo kaham ke sawi mannai abo naikengke haidi जों nailiano subrai Jisu romjakmani a horo bo rutinawi kaitono hambai rekha hake abono sikagui hai hindi saka omo ani bahan omo norokni bagui se ano muituke omo hai khlaidi omo hai keno bo rutinawi chabai paike bo khuri nawi hai hinai saka o khuri ungkha kaitor ani thuibai ketal ke smai tangmani norok omono nung brum brum ano muitu ke nunglaidi aboni bagui no khoroksa sukphano subraino sak nangya ungui bini ruti chakhe eba bini khuri nungkhe bo subraini bahan bai buthino tuyui sumchok khlaimani klaio hake jotono tabuk sak sakno wansugui naigradi khoroksa phano subrai bai bahan buthino eba subraini bahan buthino tuyui bumotui tammo siawino arutino chakhe tei akhurino nungkhe bo a chama bai nungma bai sakno majra khlaimani se klaio aboni bagui no norokni bere baksa hamya klaio phan kribo ungo baksa kheba thika hake khajani takhokte bukhukcho aboni bagui no subraini panda chanani sikang sakni chaya chugya ungmarok sumsokni samung khlaijakmarok bebak selengma singsarok tomungrokno जों subrayung kaitorni thani gosiwi sakno gotal snamnani nango tai nini ari rokno nakarnani nangnai joliwi tongmani wahlui tongmarok bebakno khibinani nango subrayungni bwskango khain kwrwi khlaiwi sakno majra kwrwi khlaiwi nini poito bai tei khabai khukbai khe wansukma bai khe gothar khe subraini panda chanani achuknani nango hake gothar ungmani mari eba ilembakno ruksawi ilembago subrai Jisu phurungmani tei dagi marokno ruksawi bebak panda chanai rok khoroksa tei khoroksani bagui suri sanui yakung sulainani nango kahamke saimannani bagui Bible naidi Otma kaham John simani chapter 13 verse 5 wo tamosi hake bo takariwo tuinawi sagri rokni yakung suruwi bwchangni rituku bai khunani chengkha khajini takhoktai bukhukchong arbo kaisa kok sanani klaio baksa baksa subraini panda charinai tei chanai rok yakung suyawino chalaimani rok nukjago kok soino eba kok soino sanani thangke abo hai ungmani rokno subraini
bahan betui no tuyui sak nangya mani kelayu yang ilembago tamo saka jung ewaisa nailian John chapter 13 verse 14 15 no tamo saka aro saka ang norokni subrai norokni hoda engtu tuisin norokni yakung sui rekha aboni bagui norok kiching norok bo yakung sulai thai hake ang norok no khlaiyi phunuk langma hai norok bo khlai laidi hake ilembago asuk khe dak dak tongphano se khlainani naiyarok usuk gudna krak abo chung tini jotono no wansugui naithai khajini takokte bukuksong norok no ang omobo moito khlaiyi ranani muchungo subraini panda chanani bagui je ruti snamnani nango abo soi moidani wngnani nango baksa baksa moidani ruti snamyawi phalnokni biscuit rok pailai khlailai rok nukjago abo busuk je sak nangya wngmani klai naidi tei subraini pandawo je angor butui ni khuri nangnani nangthaniwo phalnokni squash tei chocolate rokni butui bai khlaiyi khuri nanglaimani rok tei tamose sasinai belai wanama singsa abni bagino norok o kokno muitu narekdi ilem bago tamosa Mathai Kotma Kaham chapter 15 verse 8 obo kokno sao o borok bukhuk bai ano lobo phia bukhake borokni angbai chaljakse hinai kaidor sao takutei bukhukjong hake norok tabuk sawi man khana je subraini pandani chamani bisingtise Jisu kroso thuimani kokno piro chung Good Friday palaima baiya Good Friday palai nani kokno le ilembago dagi jakmani sikri o kokbo norok kahamke ilembakno songui naidi haipano se gobang mata khoktei bukhukjong sal kolokma neramis rok chalayui Good Friday palaima rok nukjago abo ilem bago hai hinai samani haisi Mathai Kotma Kaham chapter 15 verse 9 borok ano surinani samung nangjagya tamni hingke borok banok mani kerong mose borok kaitoni kerong hnoi phurungu aketa hutei busong norok asikra khanawi man khana tei bujui man khana subraini panda chamani tamani bagui chanani nang tei chawi tong bahai chanani nang hake belekeno hambai hake o video no nai tei khnawi bahai ma tong norok comment khlai sinen ta pokti tei norok o video no chajak khadingkai like redi tei kabang ke share khlai di tei channel ni ketal views ngui tongkring kangkai subscribe khlai redi tei video ketal upload ngman loki nang jok nai sai sikang no nai manai paithak jora nai tongmani bagi belai kheno